Dihamu amanami inanami na dong di bagas garejaon dohot sude ruas ni huria KBP Jantung na dong di bagas nasidabe mengikuti pertangyanganon secara live streaming neng buka utama pertangyangan di Bodarion pertangyang naho mahita. Amin. Marede hita sian buku ede nomor onom ayat sada dohok 2 di ayat 2 jongjong mahita. Puji Jehovah nasana put marmulia Amo sudina parohan naringgas naria Orbugube Orolopolop sude Amo sude manisia Puji Jehovah si gondong sude parluhutan Namanuri honus sangoni iring di tangan Dodoso somon hombar turohan Sai diramati ibana Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sadok lo moni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulau nadenggan. Oloi hamuma Jahoba mar hite-hite lasni roha, robema hamu tujolona, mar hite-hite olop-olop. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, sailehon matuhami rohana togu, nabadia, pikiran nadenggan doho rohana ringgas, pasauton ulau nadenggan. Sailehon dame tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangodim, Sai marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 657 ayat 4. Hatani debata turpuk epistel di Partyangangata di Bodarion, Ima dan Yenet sian 2 Tesalonik 2 memuka ayat 10 tolu ro di ayat 10 pitu. Tajahama marsikat sorin. Alai natamado hami totong madok maliate tu debata marningot tamu ale akadongan na hinaholongan ni Tuhani
ala dipilit debata hamu sian mulana, asa saot hamu malua, ima marhite siat todi, na pabadiahon dohot haporseaon di hasitongan. Aitu si dohamu, hijau mahite-hite barita nauli, nahu baritahon hami, asa partohat hamu diasangapon ni Tuhatta Yesus Kristus. Atong aledo akadongan, hot mahamu jongjong jala marsitiopan mahamu tu akapoda na huwajar hokami tuhamu, marhite sian hata nang surat pe. Apalah Tuhatta Yesus Kristus dohot debata amata, nama koholongi hita jala mangelun apul-apul, namian totong dohot pakirimon nadenggan sianasi ni rohai. Iba nama mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hatana denggan. Ido saha ni turpuki, martua mana tumangihon hatani debata jala naupepsa. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 20 ayat 3 dohot 4. Asin roha do dame madihamu, sian Tuhan di bata ama, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Orasma dita saluna. Ata di bata ni marsaringar di tengah-tengah imana tersurat di Psalmen 145 mamuka sian ayat 10 pitu 1 ayat 20 sada di dok songonon. Nambudardu Jahoba disaluhut akka dalana jalabasa di bagasan saluhut jadi-jadianna. Donogo Jahoba disudiakan nama jau ibana. Tongontahe disudiakan nama jau ibana di bagasan asitongan. Ibana mabain lomoni rohani akka nama kabiari ibana. Jala dibigedo angguk nasidai, jala dipalua do nasida. Jahoba do pangundingan ni sudi akka nama kaholongi ibana. Jala siapa do sudi akka parjahat. Ikon barita honoton ni pamangaku do puji-pujian di Jahoba. Jala nasa sibuk mamuji warna nabadiai rodi salingi lelengna. Ima saatna dia memanami nanami ia Psalmen 145 on ima edesian si David sada pengakuan iman pengakuan aporsiaon di mana
di Pandunganio ni debata tagan di nguluna. Buado debata nama dongan di mana siana met satu nama dua. Buhado ibana boy pataluhon si Goliat na balgai la pamonakoni alani debata. Buado khosom ni Raja Saud pola nang mangago khosa ni si David alai didongani diramoti debata di palua debata imana sian hamagoani ima naing bari taonon ni si David manang si Daud di pesalmenon pandonganion ni debata diaka na porsia diaka na jonok di bana nang pe tagan di ngoluna adonggo diulaon ni mana dosa alai mulak gimana muse amubaon ni rohana dia mau manami nanami adonggo ada gium mandok fiat justisia ruat kailum lapatanna keadilan harus ditegakkan walaupun langit runtuh. Walaupun langit runtuh, keadilan harus ditegakkan. Buado keadilan ini dipajongjong, nang pe naing di akhir, neng kiamat. Buado keadilan ini. Molot abereng di padalanan ni ngolut tak. Buado hita mamereng adonggo keadilan ini. Di bagasan ngolutta di tikion boido tajaha manang tabereng di barita di media elektronik taringot tuna adong rekayasa mangagohon bukti kejahatan terlebu bimaon kejahatan pembunuhan menghilangkan nyawa orang. Alai butuh manginang tidak ada kejahatan yang sempurna. Tidak ada kejahatan yang sempurna. Saya tahu todo di pudian hari aka kejahatani. Neng ditabunihon kejahatani. Alai patuduan di mata do kejahatani. Tahu todo taringot tusi kain. Dina sugorohana mamereng anggina ala burjudo angginai mamelehon pelean nadenggan naucus tu debata saya di jalo debata do pelean na ape ibana di baido pelean na ala dang jalo debata pelean nai di alamon debata do si anggina si abil marsaka maimana marsaka maimana mangagoon hosa ni angginai omma kejahatan yang pertama tindakan kriminal pertama pembunuhan molo tawoto pasal 340 KUHP pembunuhan berencana hukuman mati 2,5 tu si kain ala direncanaon di mana pembunuhan ini. Alai ditiki ala dak pola gudang gobe jolma. Martabu ni mana. Roma Tuhani tu ibana. Kain di dia anggimi. Roy si kain badang au mangai mangabing dang au. Mangararoti dak kuwoto di dia. Layah hadoatan di Tuhani itu si kain di Sada Musa 4 ayat 10. Ahado Nabi Nahemi mau ngaunggo siat tanui mudar ni anggim sahat tuau. Mudar ni si Abel berteriak mangga Indonesia hidup apakah telah kau perbuat ini
Darah adikmu itu berteriak kepadaku dari tanah. Nang mati pe. Berteriak go. Mudar ni ang gini si kaini. Mudar ni si Abeli. Mau ngau. Didok. Mangalu-alu. Tu di bata. Jala di bege di batado. Jala di berengi batado. Pangalau ni si kaini. Apapun itu, tidak ada kejahatan yang sempurna di berengi batado. CCTV ni di bata, mata ni di bata, mamerek sudi aka pangalahona. Jalan taberek muse rekayasa. Ima inatani si Raja Ahab, si Isabel. Pola si Ahab mangigil, mamereng, kobun anggur ni si Nabot. Kalau dibereng gimana, uli denggan kebun anggur si Nabot. Marsak gimana, aladang olo, manggadis si Nabot tu Raja Ahab. Ro si Isabel, martai-tai mai mana. Unak pola marsak ko. Unak pola marsak. Au pe membaini. Diho pe tahui. Kebun ni senaboti. Disuruh gimana ma? Aka kesaksian saksi dusta. Mandok. Nah ditorui sinabot. Tuhani dot raja. Monang wibana di si. Monang gimana? Dapat di mana do? Tanui. Alai saya itu si dao. Ape? Di bereng di bata. Rosi Elia. Paingot to sinaboti. Adong uhum. Tu raja si Ahab do si Sibel. Pola mate kalaki saripe. Didilat. Panangga. Manang biang. Mudarni sinabot dot si Isabel. Tuhan melihat di si turpuk tasadarion tabereng go boado pandangan nion di batatus si David. Tabereng ma di ayat 10 pitui. Na bonar do Jahoba disaluhut akka dalanna. Tuhan itu maha adil. Tuhan itu adil. Tuhan itu benar. Dia pasti akan menunjukkan kebenarannya. Dilalasi David doi kebenaran yang dibata nama dongani imana tagan di nguluna. Keadilan itu akan muncul. Keadilan itu akan didegakkan. Walaupun langit runtuh, keadilan itu pasti akan datang. Kebenaran itu pasti akan datang. Jadi pola marsak kamu amanginang. Moloro paru kiloni. Molope di hosomi halak kamu, molope di arsaki halak kamu, molope talu kamu, molo juju kamu tu debata, magido keadilan sian debata, rodo debata. Paturihon aka permasalahan ini. Jala bahasa di bagasan saluhut jadi-jadian nah jojot halak dang tu debata lau. Dak tu diwatai mana mangalu-alu arsaknya rohana. Dak tu diwatai mana mangalu-alu paruk kilon naik. Tu nasing go gimana mangalu-alu. Tu ise mah nama bui membela mana. Mula nga salah mencari kebenaran. Mula nga dong kasalanna mangluliti kosna. Baik mah cara untuk membenarkan diri. Alai yang kutu dibata daun. Itu di ayat 10 lalu didok donok go Jahoba disude akan nama jo ibana. Tongota disude akan nama jo ibana di bagasan asitongan. Inang berujud taki amang utabarati jauh-jauh dari mana
Asugaritna dang adong ulos sia tulangi si Josuai masa tulangi si Josuai omak kejahatan yang sempurna. Alai ipakai tuani do marhite ite paradaton bui bereng imana jojo do isema imana met do ibana menjadi bisa menunjukkan keadilan dan kebenaran. Nabal gado met do si David itu anggosian logika nang bui talon ni mana si Guliati generali dang bui talon ni mana alai Allah berpihak, Allah selalu berpihak kepada orang yang dekat kepadanya. Jonok goita tu di bata panang dah. Kalau kita bangalu-alu tu nasing dak tu di bata kita bangalu-alu. Urak kita. Dedok. Aldanok kepek kita. Tangadong besi panganon. Marukil kita. Alana suarong kita. Lua manasing. Mangalului ma buado pakucadion. Pakucadian tuhalak. Biar kamu nak amang dang jolma pakucadian niakana porsea. Karena manusia punya limit waktu. Karena manusia punya limit kekuasaan. Karena manusia punya limit kemampuan. Mangalehon. Hale debata umpuna sudi. Waso harta sudah akan jadi-jadian di Portibion. Allah bisa memberikan semuanya pada kita. Wah marsa itu. Gimana do? Padau ni bulu ni. Sega ulomu, sega akanan ulang. Debata do bui paturehoni. Persoalan na olu dohita jonok tu debata. Ibana mabain lomo ni roha niakana makabiari ibana. Jala di bege do angguk nasidai, di palua do nasida. Dia menginginkan orang yang takut akan Tuhan. Diaka pelajar, yaka naposo. Buddha sada ayat itu. Permulaan akan pengetahuan adalah takut akan Tuhan. Dipangido si Salomo dan arta. Dipangido si Salomo dan kuaso. Tu di mata. Dilihat. Neng dia diho. Arta do uliot do. Kuaso do uliot do. Ale dangi pangido si Salomo. Hikmat. Leo mau hikmat. Habisuhon nasihat Tuhan ini. Dungi jalo ibana abisoni. Sudi mah dapat di mana? Dia bisa mengadili dengan adil di bagasan keputusan. Nah, adong sengketa di tiki. Habisu nasihat Tuhan ini. Kalau kita bisa mendapat hikmat dari Allah, maka keputusan di dalam kehidupan kita, maka kita akan mendapat jalan yang benar di bagasan nguluta. Kebenaran itu, kebenaran Tuhan dan kebenaran ni jolma. Asitungan ni dibata dan asitungan ni jolma. Keadilan ni dibata, dak keadilan ni jolma. Kanggo keadilan disakap ni jolma, mau berperkara. Kalau dia menang itu adil. Kalau dia kalah, dia tidak adil. Dia merasa tidak adil di situ. Tapi lihat. Walaupun di bagasan paruh kilon sedang marsak kita di si eleonon di bata di tikina indah pada waktuna di bagasan nguluta. Kalau ini permasalahan
benget do hita madalani ngulu-ngulutai, benget do hita madalani parukiloni, benget do hita paimai mahon baga-baga ni debatai, sifatadang benget kita. Akhirnya bedau kita tu dibata, siat dibata. Ido didok Apostel Paulus tuhuria Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirin, marbenget ni roha mahamu diapursuhon, jugulhon tangyang. Bersukacitalah di dalam pengharapan, bersabarlah di dalam kesesakan, bertekunlah di dalam doa. Bersukacita dalam pengharapan dalam arti apa? Ada bintang, ada harapan yang akan kita capai di dalam perjalanan ningulup tahun. Aha masih hirimoni. Di bagasan perdalanan ini, di bagasan sukacita, di bagasan lasneroka, dak tailalai. Di bagasan perjalanan ini. Kamu mau merdala kita tahu, mau lolan marungut-ungut do ita di bagasan mobili, leleng tailala. Nyate. Alai mula di bagasan lasni roha do hita di bagasan mobili, mekkelekel, las roha, jonok go tailala. Nyate. Cijantung, tarutung misalnya. Mula di bagasan lasni roha. Ide dokon. Benget ma dihapuson, diuji satu kesabaran di bagasan ngulta. Si David diuji do kesabaran ini. Dan di miahi si Samuel imana, dung diurapi si Samuel ibana gabe raja, dan Pitor kudul ibana gabe raja. Ada waktu dia harus selesaikan permasalahan itu. Asugari na komplain di mana tuh si Samuel. Dia doh. Nggak diurapi hoau. Dia doh ngai panjunjok ko gabe raja. Dia doh. Asugari na dak sabar si David tiki radang dapot di mana i. Kuasu harajau ni. Ali-ala benget ibana jala jojo imana tuh debata. Dengan sudah merdalan di bagasan habisuhon nasihat dibata imana tarbarita imana songon raja jalasian pinopar si David ima ro si paluai ima tua Yesus Kristus napalo kita siat dosa habengeton kesabaran mencapai satu kesuksesan. Orang sukses akan diuji kesabarannya. Nggak ada orang tiba-tiba kayak begitu lahir jadi orang sukses. Nggak ada. Sukses bukan berarti kaya. Bisa saja diwariskan kekayaan itu. Tapi apakah itu kesuksesan? Tidak. Keberhasilan, kesuksesan dengan perjuangan mabain lasni roha. Di bagasan ngului marlasni roha dot abengeton martangiang. Berdoa. Doa orang benar sangat besar kuasanya. Margogo situtudo tangyangi partigor molo dihabur jukot. Na jojo kita dang burju martangiang, dang burju mangidu, dang burju kita harap dohot dewata. Molo dihaburjun, tahaburjuyon dohot dewata. Tangion di dewata do, anggut tai. Tangion di dewata do, tangyak tai. Alusan ni dewata do, pangiduat tai. Mintalah maka akan diberikan. Nah jujur dulu tak pakai logika kata. Leonon di debata do manang dang. Mulu di jalo. Bukau di debata do manang dang. Mulu dituhi. Dapota do manang dang. Mulu dilului. Iman akan menguji kita. Kesabaran
Iman akan menguji kita dalam kehidupan kita. Jauh bado pangundingan ni sude akan nama kaulongi ibana jala disiap do sude akah parjahati. Panggondingan, perlindungan. Kepada siapa kita berlindung di dalam kehidupan kita? Tunano gugui do. Anggo dialak Batak nagugui ima na diharangani deh nagugui harimau itu mau masuk tu harimau permisi itu opung permisi jo itu nagugui dah nagugui ima pangundingan Jahoba persea doho inang di debata Jahoba nah bui mangondingi ho diaka ngulmit ningulum persea do o abang di Jahoba namboi mangondingi diaka permasalahanmu mula persea leo tadi di bata do dalan haruar sudi disiapon akka parjahati kita lihat semua terbuka nanti live streaming tatot do mulai hari Senin 1 Sadarion bagaimana penampilan mana kita bisa lihat di televisi itu mana orang baik di mana Allah yang berpihak nanti siapapun ni Jahoba Allah bisa mampu mengalahkan kejahatan itu siapapun orangnya sehebat apapun orangnya, Tuhan bisa mengalahkan itu. Tapi sekecil apapun orangnya, sebaik apapun orangnya, Tuhan akan berpihak kepada dia untuk membela kebenaran, keadilan dalam kehidupannya. Allah berpihak kepada orang yang benar. Alani diamu sama nabi na nabi. Songon hatani apostel Jakobus tu kita. Di Jakobus 4 ayat 8a. Pajonok kamu mah tu debata dungi pajonok kodna ma Tuhamu. Mendekatlah kepada Tuhan, maka Tuhan akan mendekat kepadamu. Amin martangnya maita. Muliati Tuhan di pandongan yomu dihami. Alani puji hami ma guarmu. Ramoti gonggomi hami. Sipata gale kaporsion nami. Sipata ganggu rohanami. Lani patugu kaporsion nami. Homa gabe parman di bagasan ngulu nami. Saat di homa ngulu nami, ulaon nami, yanakon nami, keluarga nami, bangsodot negara nami, tarlumobi uriamon. Mangasau Tuhan Yesus Kristus upasatami tangyang amion. Amin. Mari di maita. Indeta nomor 322 ayat 1 dot ayat 2 dungi tangyang pangundianon.
saringgas di jakon ho. Mari suang Tuhan Yesus, saling agarison ho. Sai pasia Tuhan Yesus, jakon itu rohani. Lungatiki parasia, sotun jolo salpui. Tapasada marohata mertang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah namara bangsa di benua gijang. Nahu tadahami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Go puji-pujian dolas niroa pasat hami tuwa lemang. Di siala nong di papungu hami ruasmu di gerejon. Lau manghiutot pertanyaan nami nasalisa minggu oleh Tuhan. Maula tema di pasat kami oleh Tuhan. Suang-suangoni ruas nami. Na manghiutot sian live streaming. Maula tema di siala di pasu-pasu hona sida di bagasan na ipason. Lau manghiutot pertanyaan nami di Budarium. Ale Tuhan nakaninunga di begehami saotik sian barita na ulimi. Leong madihami bisuk doha pistarat doha na mangatusi hatami asabuhi pakyon nami di ngulu nami si ganupari. Ale amang jojo dohami si ganupari dang mangasahok ko ale Tuhan. Ale mangasahok pikiran nami dogogo nami moloro paru kilon do arsa kali Tuhan. Paingot hami ale amang aso marhaporusat tuho mahami moloro akka paru kilo do arsak di ngulu nami. Kolak kodo na bui mangurupi hami ale amang. Ale amang dibonginon pasatami do saluna ruasmu anang di dia pe nasida ale Tuhan. Tong mau mangaramoti nasida le Tuhan, molo di parkarejuan nasida le Tuhan, totong maramoti nasida di parkarejuan na, alai molo di pardalanan nasida le Tuhan, patarum manasida tu bagas naganu marsada-sada. Di borngenok pe le Tuhan, mangidohami tuwa le Tuhan, saluhut akan Tuhan nami nang lansia le amang, tuwa mo pasaton nami, daging doktor dinasida, aso tok urupanmu nasida, leon gogo, leon pajang niur dohai pason, asubui totong mengajari kami, akka pinoparna ale Tuhan. Song-songoni do yanakon nami salu na ale Tuhan, akka namar sikola do na kuliah ale Tuhan, ajar-ajari manasida, paingo nasida ale amang, aso nang manibil siya dalami, leon hapistarat do bisu nasiya koi, asubui sahat akka sinita ni rohani nasida. Molo tungpe adong. Yanak kon nami nunga cukup umur. Patudu rokap nasida liamang. Aso totong marlas ni rohani selu na lau mamuji guarmi. Molo adong anak kon nami na sudah potak karejo do piamang. Patudu dalan karejo tu nasida. Asa mata-mata balas ni rohani nasida. Dohok na tua-tua nasida. Aso totong memuji guarmi ale amang. Ale amang molotung adong pe ruas nami di bagasan persahito di tikion ale Tuhan. Di bagas nasida manang di rumah sakit ale Tuhan. Secara khusus ima inang nyonya sirait buru gurning di rumah sakit pon. Amang te 5 jutak buru siagian opu eflo di rumah sakit adiaksa. Inang nyonya 5 jutak buru nainggolan. Ale Tuhan, molo pangasaw kami, gugu nami, do pikiran nami ale Tuhan, tang tolap hami amang. Alay, napostoro nami amang, molo marapur sa tuho, mangidu tuho hami amang, tang naso adong naso tarpatu paho amang. Boy do pamalumomu sa sahid, siyan pamatang nasida ale Tuhan. Mangidu hami tuho amang, aso totong pamalum nasida. Pasu-pasu akka ubat do para medis na manangani nasida ale amang. Ale amang ditikyon tong nubonon nami, huria nami, ale amang HKBP Cijantung, pasu-pasu mas salut, pelayan
di Huriamon mulai sian uluan nami amang pendeta resort don pendeta fungsional ama kaparhalado inang parhalado tim musik dohot salu nani ale Tuhan lihat di hami gugu ale Tuhan lihat di hami sabar asobui dilayani hami ruas mele Tuhan masai denggan aso totong di bagasan las ni rohala memuji-muji guarmi ale amang tong do bono nami di bornginon pamareta nami ale Tuhan mulia sian uluan na tertinggi saat na terendah amang aso hototong malia bisuk do hapistaran aso bui negara namio di bagasan keadaan aman aso bui di bagasan keadaan damai aso tatba marlas ni roa hami di Siganupari lo mengulia siulon nami ale amang masih godang do pangidon nami na tuho ale amang na subui tarpajojor nami alai na burju do amang leanom modo tu hami saya luhut nai tang tahma hami majalo si pangidon nami tuho ale Tuhan ala ni dosa nami na godangi jumulu masih sa dosa nami asa unang tarba pasu-pasu na naing silenom modo betu hami pasat tami yang namion lona mangasaon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Terpuji Tuhata marite ede nomor 720 ayat sada lasta papunguma piliata. Tujolomo Tuhan sangat malikon pakai mawon barulomo molodang ho Tuhan berikan dia dirikon dan maragade tupokos pedison manang sonang kae masega tuntuho sasure olai ho uriut kondang dirikon togu madu nadore. Tujolomo Tuhan sagara rohaku tugunuk domangolo iho kondimi matotong matogo yonon mamula onomo nirohan tugogos benison manang sonang kae masega tuntuho sasude olai ho uyutong dambe dirikon togu matu nadure. Tedeon ayat 12 jonjok met. Tolomo Tuhan tumar padan do ikon ho itu toto ai hubo to tangkas nomor tua do
Namu sedot lingorko Tukokos pedison manang sonang tahe Marsekam tutuho sasude Olan hui tutonang diriko Togu matu nature Tatangnya koma piliata mertang yang maita. Kali di bata manami na di banua gijang hodo hararuan saluhut silulihon na denggan dot nasa uli basa namo liutus. Upasat hami masih anani lehom itu hami pilihan nami tu. Sejalo mai gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti asau parsiak kami pilihanon. Patibuluh narajomu di tengah-tengah di huriam do di portibion. Buhai marohanami marhiti iti todim. Asalam tedahami gudang ngisi lelehomi tuhami. Asalam girgir hami manduk meliati tuho mariti iti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak manduk maita di tangyang atau patai. Alia manami na di benua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajomu. Saya sok malam moni roham di benua tongaon songon dan di benua gijang. Lian matu hami sadarion hang luas siapa hari. Sesa manusia nami songon padesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tu amin. Unang tu kami tugion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangagung. Lewat penahara jaun. Doh tagun. Rodi sangapon salingan. Amin. Idongannya siniruan itu atta Yesus Kristus. Dot olong rohani di bata ama. Do pasauran itu di perbadia ma hamu saluhut na. Amin. Diamu amanami, inanami, ruas ni huria, mandang di dia pe, maringanan, namandohoti live streaming, khususnya ruasnya KPP Jatung, kami sian parhaladu AKP Cijantung, song leader, parmusik, tim multimedia AKP Cijantung, nang ruas ni huria naro, tu bagas joron de bataon, mandok tu ita salutna, Horas. Tujolomo Tuhan sesama diriku, Akema mertulomo, molodang ho Tuhan meringanan dia, diri konda maragabei, tumpogos pedison manang sonang tahe, marsegang tuntuho sasude, holan hui tutondang bedirikon, togu matu nature. Tujolomo Tuhan segera rohaku, tu unduk do mango